Conéctate con la naturaleza en el Parque Ecológico La Campana. Explora senderos, disfruta de áreas para correr y únete a nuestras activaciones físicas al aire libre. Participa en talleres semanales y descubre nuevas experiencias en un entorno natural. Visítanos de lunes a sábado de 6 de la mañana a 8:30 de la noche y los domingos de 6 de la mañana a 2 de la tarde. Actívate en la naturaleza, respira aire puro y disfruta con tu familia. Gobierno del Estado de Colima.